Duniyar lo kanunor mazé dahá zadde, duniyar lo kanun bad diyaré yó nizor córilor mazé ziyán kanun asé, yíanor mazé uddá dahá zadde. Tuáñttu mal ekká dahá zigiyé goi, hára felaiyó. Tuáñttu cótti no tákile tuñí mal yían loór keéngorí? Mal yían loite hámaká tuáñttu cótti no tákile cótti toiyar gorá foribó, noóile de asé, ze honó babote tuáñttu cótti sára mal yían honódin tuáñr uzutor mazé no aibó. Duniyar mazé ettór Israil hoódin, Amerika hoódin, aziya de asé, hotár fore manúic loiyaré honókka de asé, freedom fighter sára zudi endilla tará zudi dec loi faitto buliyaré, hítara no loito né. Edún Israil kiyólla mara forer? Edún faáror, gura faár kuni kuniyaré de asé, faáror tole math kiyólla bana forer? Duniyar lo kanunor mazé dahá zadde, honó halotor mazé freedom fighter sára nizor ekkán decór azadi loiyum hoódde yían de asé, 100-or mazé 100 gollot buzá za, ze honó uggúa manúic héndilla zudi aññí freedom fighter sára, hátiyar sára, decólla de asé, folanar aññí de asé, bút diyum, hén hoódde híte ekkán dhoóñr bekuf, bekufor uore bekuf, hítare fool buli hoó za. Honó uggúa freedom fighter sára zudi tuñí folanaye Odil Mahmud de dóro na ya, mesal ke ditam, folanar ekká ke zaitam, Odil Mahmud dare ebbe original dahá di farir no niya. Sátolla ehón Dil Mahmud de Bangladecór mazé, íte leader, leaderor mazé tiyar buli hoór. Leaderor mazé te tiyar de né náki híte Arkanor bacinda beggúnor loiyaré de, beggúnor átor loiyaré de asé, tai leaderi Bangladecór kemor mazé Arkani taré de de né náki keén de yían de báfa sintar mazé ebbere. Te nize baziye honó ekkán leaderi gorér buli hoór. Kile leaderi gorér de yían de asé, Dil Mahmud de te nizor muk zobani yó koumoré dhikilal goli no hoór. Koumoré endilla dawot no der, aññí de asé leader. Toi tui Dil Mahmud de Rohingyar leader óile héçe honó basi basi tor mone hoó de endilla honó leader ói no faribi to. Tottú zaré mone hoó ítare loiyaré baade Arkan tui lobi, mone no hoó de ítare no matabi, héndilla no ó to. Toi Dil Mahmud de tottú leaderi goródde yían de kúcir hotá. Tottú dawot diya foitto de ek lomboror mazé. Aññí leader, añáttu Arkanor leader óile tottú ki asé, ki nái, hén koumoré zana diya foitto no ni. Tui ki aññí honó átiyar sára, honó uggúa freedom fighter sára, aññí Rohingyar leader goijjúm de. Aññí Rohingyar leader de. Ó Dil Mahmud de, tottú hé babote koumoré buzá diya foitto no ni. Tottú zudi héndilla takot tákile, tottú héndilla power tákile, to zongolor bútore hána suni edún thúththa cíkka gorá forer, edún átiyar kamara forer. Zongolor bútore engori forbac cíkka hára forer. Tottú takot asé de yían de asé, agottú koumoré dhikilal gorí bidibir sáte hoói aicé na, hon torika loiyaré tui leader goríbi de. Ar zodi tottú honó uggúa freedom fighter nái, honó uggúa hátiyar fatiye nái, honó uggúa de asé, kiyólla buzaitam héçe toré, yían asún Hátiyar sára de dec loi no fare de yían de uggúa fool uddúa dekér no ni. Tui tottú hátiyar asé né nái híin de asé, tui koumolla tíyot dóri dilmar moidde. Tui lidar buli hoór ri, tui lidar kiloi gorór de yían de asé koumoré buzá di kiyá nuaiyós tui? Lidar kiloi goríbi de? Tor fúañti freedom fighter hodún asé, lockor hodún asé, military hodún asé. Híin koumoré zana kiyá no dór tui? Tui lidar olla fool óiyos. Bekur bazaror mazé tali no maris. Añára Ruáingar goru sudar dóil. Ruáinga de asé goru suda óiyaré hánnasún fool ódde, masudai gorédde. Ruáinga fool óiye de uzani gular dóil. Tali yíanor mazé kiyólla solódde dilmar moidde. Te lidari goillé uzu uzu koumoré buzá di asé na, añáttu edún átiyar asé, añáttu edún military asé. Military sára de honó keda héçe lidari no háçe to. Arkanor mazé endilla boro boro dec, Israelor dec, híkkar duniyar lo kanun híkka báfi sailé. Te tui hottóran manúic óili bura? Foolor bekufor bazaror mazé tali maródde, Ruáingaré de asé, endilla ekzonor zoriya 10 zon hórak gorí felódde tuáñra no ni. Dilmar moidde. Lidari kiloi goríbi de yían de asé, agottú koumoré zana de asé na. Aññí yó de dec, nizor decólla rati dine sokór faní félai balic bizai felaidde aññí. Tui lidari goríbi de náki Arkanor mazé zaiyaré gura koum loiyaré de asé, Mog Bormá loi jihad goríbi de náki keén goríbi de koumor muúntu di kelal gorí hoi asé na. Hon torika loiyaré de asé dec lobi de, hon torika loiyaré de asé, koumoré sólibi de. Honór dhákettú endilla zodi endilla koumoré buzái no dódde óile, te Bangladecór mazé endilla zodi aññí lidari gorí buli hoiyóre Bangladecór mazé hodún munafek ókkol, tabbe ókkol, zasuk ókkol átot loiyaré de asé, aññí lidar en hoódde yían de asé, Arkanor uzu no zatto, ziín niki Mog Bormáye hodún dalal de feçá de, Mog Bormáye zasus ókkol de feçá de, e rasta híanot mazé tal doódde yían duniyar muúntu dhíkilal gorí báci uçí zargói no ni. Hé Dil Muhammod, Dil Muhammod de hoitám na, toré ki hoitám? Koumoré tuáñra engorí ebbere koum fool ói zagói fán, hé, enka gorór. Koume honó ekkán rasta no deké fán. Elamdar buli hoódde ni, siyasotdar buli hoódde ni, se siyasotdar maincóttu ekkán tuáñrar nizor tokkattú loi ekkán nizor tokkar maincóttu ekkiní gorí ibilik hásil goré de, hon torika loi dec loi de, añára keén goijjúm de, keén gorí siyasot goré de, héntu nizor tokkar maincé ekkiní gorí ibilik hásil gorí fare fán, tuáñrar ín deké fán. Héndilla ekkán hamot mazé tuáñra de asé, toi házir no óiyaré de asé, endilla foolor bazaror mazé tali maródde. Te tuáñrare Bormar zasuk no hoiyaré ki hoibó ze? Eccót mazé eccót Bormar tabbe goródde yían dahá zar no ni. Tui hoódde no gorór eri. Tuáñra hoódde no gorór eri. Aññí koumolla ham gorídde, aññí decólla ham gorír hoór eri. Begairot ókkol. Tui koumolla ham goillé tui koumoré buzás na, koumoré dawot des na. Galali goittó mane honniya. Murubbi ókkol asé. Tui lidari goillé tui hon torika loiyaré, tui ki loiyaré lidari goríbi de, keén goríbi de? Te Bangladecór mazé honó hodún ekkán mozolum maincóre de asé, átiyar tátiyar dahái, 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 daháire, tarare de asé, aññí lidar en hoilé tara zodi siyasi no hoibó né? Tarattú de kessú nái, ekkán lamba dawot de nái, kessú nái, honó pawar nái. Te hían zodi goródde óile, te Bormar tabbe buli mana no zane, eccót mazé eccót báci uçí zargói no ni. No uggúa tuáñrattú hátiyar fati nái, no uggúa military nái, no uggúa honór dhákettú endilla hátiyar fati baade honó ekkán tuáñrattú dec loiyaré át asé né? Bangladecór de asé, honór dhákettú endilla Bangladecór hókumotor de asé. Beci córil tito ói giyé de, héçe dahá zar de héçe bútore. Bangladecór mazé asé, tura mura insaniyot ola manúic asé. Híinolla Allaye de asé, borosa. tákki de Bangladec hoi nam dóredde. Noóile Rohingyattu de asé Bangladecor hókumot hodún maincé, hodún manúicore honó beggúlun no. Beci córil tito ói giyé de héçe bútore. Koumor muúntu hoóiye no faillé, te honó uggúa átiyar fate zodi dahái no faillé, koumoré kessú gorí no faillé, toi Bormát tabbe goródde yián, Mog Bormát tabbe goródde yián, báci uçí zargói né? Duniyair uggúa fool uddá no hobó né, itará bóle átiyar sára bóle dec lodde. Átiyar sára bóle leidhari goríbou de. Híin de asé fool uddá biccác zaibou né? Honó uggúa átiyar fati sára de asé leidhari gorér, honó uggúa de asé endilla freedom fighter sára de asé, itará leidhar bóle, itará bóle dec loibou. Héen hoilé duniyai añcé de yián de, ende córilot mazé luwa uddá no zar hotá. Dilmar moidde tui ziyán gorós yián de óde, Mog Bormaye ziyán niki tabbe ókkol de beçar hoódde rasta yiánot mazé ham goródde yián. 100 mazé 100 báci uçí zargói no ni? Toi koumoré dawot di no faillé tuáñra hon torikale dec loiba de, hon torikale decor mazé pabari goríba de, torika yián dahá diya foitto no né. Ó mare, engori hánna sun, koumor bazaror mazé Rohingya hodún fool óiye yián hoibolla tuáñra. Ín ki gorór anaçi ókkol? Dhoóñr dhoóñr anaçi ókkol. E Dilmar moidde fisali fisali hodún manúic moloi moloi, dhoóñr dhoóñr muhaddes sáb ókkol, moloi ókkol, mastor ókkol, gura gura fuain hodún ítarar fisali añçe ódde ítara. Ó anaçi ókkol tura, begairot ókkol. Zedún ham goríba leidhar goró, leidhari no goitté hoódde no tuáñra. Anaçi ham goródde yián dahá didde. Anaçir bazaror mazé añçe ódde etolla. Toi tuáñrattú hátiyar fati táa foitto no ni? Hátiyar fati sára Arkanor mazé honnúa bocóti goríba de? Hó, aññí uggúa hoóde mastor, mastoror fúañti añçi fari, mastoror fúañti hotá hoi fari, mastoror fúañti añára hoóde de dami manúic, añára hoóde falana tara eçá, añára hoóde helainor mazé así niki, en hoódde né goru suda ókkol. Héngori gorí né dec háraila de. Hé? Noóile sorkaror bát hái nizam mari táko na. Koume honó ekkán faida hásil gorí no fare de héndilla gorí keén tuáñra de asé, koumoré daháibolla tuáñra kucíc goróra. Rasta yiánor mazé keéngori añçora. Begairot ókkol. Há? Ín 100 mazé 100 ín añárar hotá misá no. Ó mare, Bangladecor mazé keén goródde tuáñra yá? Foolor dólga gorór, zedún elómdar asé beggún, e moloi mastor beggún fice fice ín hoóde añára hoóde leidhar, añára hoóde folana, e cuni cuni yó hoiló, ziín niki basi basi bóle basi basi, añára hoóde endilla guruf banni folana goijjí, dosana goijjí, hátiyar sára Arkanor mazé honó ekkán faida no uçíbo de yián de asé, dekó niki tuáñra? Hátiyar fati sára. Noóile hoó. Ói ARSA añáráre goittó hoói de hoó. Noóile ARSA re dahái do, noóile areggúa fati dahái do. Añárattú endilla fati asé. Hátiyar sára óile tuáñra kiyólla leidhari gorór, hánna sun zanor fore hóti aibólla. Hánna sun foolor bazar mazé tali maror. Ó mare, Rohingya loi keén goittám bazi ókkol. Endilla duniyair mazé no goré de manúic hodún, no goré de ham hodún dahá zar. Hátiyaror guta maredde, loçi loiyar guta maredde, zindigi bór de asé, nizor bátor musa loiyaré de asé. Añárattú kuli zai zai, kuli zai zai, ek sáfta baade de asé. Bukor sam fiçót bazi zagói. Uaccá tiriccá aiyóre bát háitam de górot mazé, kuli zaitam de. Zindigi bór añáráre taráre de asé, tará hísib middan didi, hísib middan didi, tai tai. E ze bosór tiyal gorí aré de asé. Kulagan matá loi daiya óitte, hísib middan didi, hísib middan didi fura zaite goi de. Dahati goitte de añáráttu. No táile nizor tiañ foicá diyaré de asé, hísib middan foicá diya foitto. Tará zindigi bór Mog Bormar zulum háiyaré Bangladecót mazé aiccí dé. Te héen manúic zodi añára uggúa honó uggúa hátiyar fati sára, añára hoóde lidar ikká, añára folanáre hoóde bút diyum, Dilmá moiddé hoóde bút diyum, íte hoóde lidar. Há? Te Mog Bormaye tará eçe façai de Bangladec le tará razi robbot óiye de né? Bangladec loiyaré Mog Borma le tará razi robbot ódde né? Te tuáñra héddurot mazé zaiba de né, Arkanot mazé razi robbot óile? Te tuáñrattú zodi hátiyar fati no tákile, te zindigi bór tuáñrare goijjé de ítara no goríbo de né? Kaferor alamot no dehón niki? Israile hoóde, "Ei, larái bon no goijjó, añí larái no goijjúm, larái no goijjúm." Tui larái bon gor, mor tole cylinder, cylinder. Ekkíni giri bon gorí baade niye asile mottor amotto, ore gura fuain mara cúru gorí. Haçil niya. Kafer ókkolor alamot endilla no ni? Ettór duniyar ekkán Amerika, duniyare hókumot gorer de endilla manúic. Añí tolla hoóde endilla zabin goijjí, endilla zanji goijjí, zoban goijjí, añí no goijjúm. Fóru zaiyaré híte double double arekka da goré. Kanunor hélafi ham goré. Hén hodún kaferor thalot mazé Bangladecé bóle sain der, baade Dilmá moiddé boro tuler, baade Mog Borma loi sain gorí, folana dosa gorí, baade tuáñrare hoóde loi zai dibo. Ó Rohingyar baade ókkol. Rohingya eggúa háiyaré dhoóñr óiye de, kiyá hái dhoóñr óiye de. Zedún goríba goró, tuáñrattú hámaka átiyar fati laibo. Átiyar fati sára tuáñrar dec, tuáñrar maa bóin sóli no faribá. Uá ebbari matte de yá 20 bari maribó. Arkanot mazé zodi zoódde óile, ó Bangladecór hízorot aiccé de manúic, Bangladecór mazé asé de manúic. Mone hoilé zan zaibó de sóiyi egán hoó na, hotá. Añárattú átiyar fati laibo, Dilmá moiddé tui uçíbi de no tui uth. Tottú átiyar fati hoó asé hoó. Tottú militari hozon asé hoó. Ó zaiyum, toróbbe fora maniyum, toróbbe raza maniyum. Tui raza. Dilmá moiddé tui raza. Masuda tottú militari hodún asé hoó. Tor zan zaile zoggúi na tui. Tui raza na, tui Dilmá moiddé tui neta na, neta ói. Ó tottú hátiyar fati hozon asé, hátiyar hoó asé. Añára hátiyar sára de Arkanor mazé añárattú bocí tui no óibo de. Holom tolom loiyaré thaim hát dile de duror mazé tuáñra. Oke bos, oke siyaji. Ó mastor sáb niki? Ó mastor sáb, tuáñra zeilla hoó endilla ari. Há, tuáñrattú añára bec buzí de. Híte óre sóñça hále fonná foijjé de, beggún foriyar hókka hái, fonná foijjé de ítarare, nazaiz doulotor mazé, nazaiz zahan mazé félai diyé Allah ítare. Tuáñrattú ín seton gorí diya foribó, añára hátiyar fati sára honó hálotor mazé toré lidar no mainnúm. Tui agottú hátiyar fati dahá, freedom fighter dahá tui age. Tor théngor zuta fúñzibolla razi así. Híyan na hotá, ama nizor anuwali nosolor ki hána su borbad dór tura. Ó Rohingyar manúic, Bangladecor kemot mazé ki óiye de ín? Fol óiye niki manúic?